Vamos a comenzar con la auscultación cardíaca, comenzando por el primer ruido, donde buscamos escuchar un tono suave con una larga duración causada por el cierre de la válvula mitral y la tricúspide durante una sístole ventricular, recorriéndonos al segundo ruido, que es un poco más breve y agudo, que consiste en el comienzo de la diástole, continuando por el tercer ruido diastólico y ocurre después del segundo y tiene una frecuencia un poco más baja, continuando con el cuarto ruido, que es presistólico y se escucha antes del primero. Es un tono muy bajo. Bueno, de esta forma, los ruidos más normales o más comunes en una persona son el tercero y el cuarto, donde se trata de un ruido un poco más bajo y se escucha mejor en la parte del ápex.